Biografi Kiai Haji Muhammad Utsman Alisyaki. Sumber berita diambil dari El-Mahrusi Media. Kiai Haji Muhammad Utsman Alisyaki ayah dari Ibu Nyai Zakiyah Miskiyah istri tercinta Kiai Haji Imam Yahya Mahrus. Lahir di Jatipurwo, Surabaya. Tepatnya hari Rabu, bulan Jumadil Akhir, 1334 Hijriah atau April 1916 Masehi. Beliau merupakan keturunan dari Sunan Gunung Jati dari jalur ayah, Kiai Haji Munadi. Beliau juga keturunan dari Sunan Giri dari jalur ibu, Nyai Hajah Surati. Beliau merupakan murid kesayangan dari Syekhona Kholil, Kiai Haji Hashim Asy'ari, dan Kiai Haji Romli Tamim. Pendidikan Kiai Haji Muhammad Utsman Alisyaki. Sewaktu kecil, Kiai Utsman sempat tidak pulang dari madrasah sampai larut malam. Kekhawatiran pun melanda Kiai Nur yang sewaktu itu menjadi guru beliau di madrasah, mencari keberadaan Kiai Utsman yang ternyata berada di pondok pesantren milik Kiai Hosin Panji. Sesampainya Kiai Nur ke Siwalan Panji, ternyata Kiai Utsman sudah ke pondok Kiai Munir Jambu, Madura. Mendengar Kiai Utsman berada di Madura, Kiai Nur memberitakannya kepada orang tua Kiai Utsman. Mendengar kabar tersebut, orang tua Kiai Utsman berpesan kepada Kiai Nur untuk tidak usah mencari lagi. Kabar bahwa Kiai Utsman sehat itu sudah cukup bagi kedua orang tua beliau. Tidak lama berada di pondok, Kiai Utsman sakit keras, lalu memutuskan untuk pulang. Selanjutnya, beliau dipondokkan kepada Kiai Haji Romli Tamim di Peterongan. Menariknya, saat beliau dikirim ke Peterongan, Kiai Utsman hanya berbekal satu lembar sarung, sehingga saat sarung milik Kiai Utsman terkena najis, beliau mencucinya di kali dan menunggunya hingga sarungnya kering. Beliau juga tidak pernah pulang ke rumah, kecuali badan beliau sudah benar-benar kurus. Pernah suatu ketika beliau pulang ke rumah dalam keadaan gemuk. Spontan nenek beliau memarahi beliau, "Kalau kamu tinggal di pondok hanya untuk makan dan minum saja, lebih baik kamu tinggal di rumah saja." Beliau juga menjadi mursyid Tharikoh. Beliau merupakan mursyid Tharikot Qadiriyah wa Naqsabandiyah, meneruskan perjuangan guru beliau di Rejoso, Peterongan, Jombang, yakni Kiai Haji Romli Tamim setelah merampungkan belajar di sana. Menurut cerita, pembayatan Kiai Utsman langsung oleh Kiai Romli yaitu pada hari Rabu bulan Syaban tahun 1361 Hijriah atau 1941 Masehi. Pada saat pembayatan menjadi mursyid, beliau dipanggil oleh Kiai Romli pada pukul 2 malam. Lalu beliau diperintahkan untuk duduk di atas burdah atau disebut jaket khas bangsa Arab di atas tempat tidur Kiai Romli. Padahal saat itu Kiai Utsman sedang bertelanjang kaki yang memang sudah menjadi adat di sana saat sowan ke Endalam Kiai. Bertepatan pula hari sedang hujan yang membuat kaki beliau penuh lumpur. Setelah itu beliau dipinjami tasbih. Awalnya, Kiai Utsman mengatakan ketidaksiapannya kepada Kiai Romli. Namun, seketika itu juga beliau langsung pingsan. Saat bangun dari pingsan beliau sudah menjadi jadzab. Seminggu beliau menjadi jadzab. Pada suatu malam beliau menyampaikan bahwa akan ada tamu yang akan datang. Tepat seperti apa yang beliau katakan, sekitar pukul 8 malam, Kiai Utsman membuka pintu lebar-lebar dan menyambut tamu-tamu beliau yang tidak kasat mata itu. Paginya, beliau memberikan surat dan berujar kepada Kiai Hashim Bawean bahwa yang datang adalah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam beserta Nabi Khidir Alaihi Salam, lalu memerintahkan Kiai Haji Hashim Bawean untuk menyampaikan surat tersebut kepada Kiai Romli. Setelah surat itu sampai ke tangan Kiai Romli, seketika itu beliau langsung mengucapkan, "Ya Alhamdulillah, saya sudah punya penerus," yang diulang sampai 3 kali. Maka, dengan kejadian tersebut Kiai Utsman resmi dibayat menjadi mursyid. Setelah seminggu menjadi mursyid, beliau berhasil menyusun silsilah Tarikat Qadiriyah wa Naqsabandiyah yang diperintahkan oleh Kiai Haji Romli sebelumnya, lalu diberi nama dengan Samrat Al-Fikriyah. Adab Kiai Utsman kepada guru-guru beliau. Saat Kiai Haji Utsman sudah pulang kembali ke Surabaya, beliau tetap istiqomah mengikuti pengajian Kiai Haji Romli di Jombang. Kadang, beliau berangkat dengan berjalan kaki. Namun setelah pada suatu ketika ditemui Kiai Haji Hashim Asy'ari dalam perjalanan lalu diajak untuk berangkat bersama menggunakan mobil. Kiai Haji Hashim berpesan, jangan berjalan kaki terus. Beliau akhirnya beberapa kali ditemui berangkat menggunakan kendaraan. Semata untuk menuruti perintah guru beliau, Kiai Haji Hashim Asy'ari. Ketadziman beliau terhadap guru, juga tercermin dari inisiasi digagasnya pembacaan rutin manakib yang menjadi wirid Kiai Utsman. Menurut cerita, saat masih di pondok beliau sudah sering mengisi ceramah sampai-sampai dijuluki Singa Podium pada suatu ketika, saat beliau sedang berceramah di Jombang. Tanpa beliau duga, Kiai Romli Tamim juga turut datang ke acara tersebut. Tanpa pikir panjang Kiai Utsman langsung mengakhiri ceramahnya dan menggantinya menjadi pertunjukan wayang. Mendalang menjadi pilihan beliau karena Kiai Romli tidak bisa mendalang. Hal itu dipilih Kiai Utsman untuk menghindari kesan menyaingi guru beliau.
Adab Kiai Utsman kepada guru-guru beliau. Saat Kiai Haji Utsman sudah pulang kembali ke Surabaya, beliau tetap istiqomah mengikuti pengajian Kiai Haji Romli di Jombang. Kadang, beliau berangkat dengan berjalan kaki, namun setelah pada suatu ketika ditemui Kiai Haji Hashim Asy'ari dalam perjalanan lalu diajak untuk berangkat bersama menggunakan mobil. Kiai Haji Hashim berpesan, jangan berjalan kaki terus, beliau akhirnya beberapa kali ditemui berangkat menggunakan kendaraan. Semata untuk menuruti perintah guru beliau, Kiai Haji Hashim Asy'ari. Ketadziman beliau terhadap guru, juga tercermin dari inisiasi digagasnya pembacaan rutin manakib yang menjadi wirid Kiai Utsman. Menurut cerita, saat masih di pondok beliau sudah sering mengisi ceramah sampai-sampai dijuluki Singa Podium pada suatu ketika, saat beliau sedang berceramah di Jombang. Tanpa beliau duga, Kiai Romli Tamim juga turut datang ke acara tersebut. Tanpa pikir panjang, Kiai Utsman langsung mengakhiri ceramahnya dan menggantinya menjadi pertunjukan wayang. Mendalang menjadi pilihan beliau karena Kiai Romli tidak bisa mendalang. Hal itu dipilih Kiai Utsman untuk menghindari kesan menyaingi guru beliau. Beliau wafat. Kiai Haji Muhammad Utsman Al-Isyaki wafat saat tarhim subuh pada tanggal 8 hari Ahad bulan Januari 1984 Masehi. Tepatnya, tanggal 5 Rabiul Tsani 1404 Hijriah. Kiai Utsman wafat di Rumah Sakit Islam Surabaya dan dimakamkan di Pondok Sepuh, Jatipurwo, Kelurahan Ujung, Kecamatan Semampir, Surabaya.